Totally khoroksa thansa nangya kwrwi. Abo chwng investigation khai rwnai. Kwrwi borok no, abo chukya family no. 20 ta hwnkhe NGO ni bagwi abo ekdom khoroksa nangya. Ar 10 ta pass AC rwnai, 1 koti taka, 1 koti 20 lakh ni, 10 ta pass ekdom free rwnai. Obo ADC hapang bakmani auto ya. Obo borom gwnang Biswajit Debbarma bakmani auto. Nukhra norok oro bo thaini auto. Down payment sara auto bakmani. Battery ni rang sara auto bakmani. Oro bo manphaikha chwng. Phaidi Ono Chaudhary o. Tiprasa area tamo jwngjal tong. Tiprasa saimano. Tiprasa no karwi tei kebo saimaya. Aboni bagwi joto jaga chwng Tiprasa nangnai. Joto jaga chwng Tiprasa borok nangnai. Jotono lamsogo a Secret Library channel o. Bono tabuk tei sabo siniya tong, amo wngkha Doctor Biswajit Debbarma. Bo tei kebo ya zero down payment rang baino Tiprasa lukuno auto gari bakna hwnwi kok sanai bono Doctor Biswajit Debbarma. Bino samung khwlai tini tabuk social media o kebo bo kaham kok sao, kebo bo hamya kok salaimani nukjakha. Mane chini yasi pasa to soman kwrwi thigi diba, a bagwi kebo bo kaham sanai, kebo bo hamya sanai. And ADC ni EM Robindra Debbarma sudu Doctor Biswajit Debbarma no yasi surjai chalak phajil phungo hinkhe auto gari kwtal bago sarik sanjao hinkhe tei waisa o auto gari kwtalo twlang thango, abo haikhe kok silchamani nukha. But o kok bwswk jortwi kubui tabukbo proof evidence chini aro sokpaiya khu. Jodi Doctor Biswajit Debbarma kubuino kebono auto gari bagwi tei waisa twlangwi thango eba kiphilwi twlangmani tongkha hwnkhe, please khe chwngbai kwrwngdi kubui kok sana bagwi. Display chini Facebook tei Instagram ID nugwi mankha na, aboni link description o rijak. Phiya ba auto gari bagwi paima ulo tei waisa twlangjakmani eba kiphilwi twlangjakmani mangpili hai khe bo chwngno sahornai tabuk jortwi kebo kwrwi kho sahorya khu. Hai phano auto gari zero down payment o manwi tongthokjaknai takhukno le chwng nugwi mankha. Ao chini dara baithol tei mwnaisa norok kubuino khnakha. Display nugwi tongma takhukni mung wngkha Sumon Debbarma, bini gana khungni auto gari kwtal berajak nugwino mankha na eba nugwi tongna. Abo tei kebo riya, abono Doctor Biswajit Debbarma zero down payment o auto gari kwtal rimani hinwi chwng nugwi saimankha. Ao norok ekdom kubuino khnakha, e auto gari khungnwino Doctor Biswajit Debbarma zero down payment bai e takhuk Sumono yapharwi rikha. Sudu a jaga bini simiya, bini logi tei kaisa auto gari nukmani amo bahaino bini dolni auto amo haikhe sakha. A bagwi e takhuk Sumon Debbarma auto gari kwtal manwi tabuk belaino tongthokjak tei sakha Doctor Biswajit Debbarma belaino bwkha kaham borok, chwng bono khoksa puisa rang rina nangya, ulta bo se chwngno hotel o mai charwi auto gari bagwi rohoro. Doctor Biswajit Debbarma ekdom borok kaham hin sakha e takhuk plus ADC ni EM Robindra Debbarma yasi suri Doctor Biswajit Debbarma no lachimung rimani a kokno bo chajakya wngwi takhuk Sumon Debbarma kok phiramung rikha. Ang agini simi Tipra Mothano support khlai vote ri phaio tei tabukbo Tipra Mothano khlai tongo. Phiya ba EM Robindra Debbarma atwi khe Doctor Biswajit Debbarma ni samungno nugwi lachimung rimani ang aro chajakya wngkha. Tangwi hinkhe Doctor Biswajit Debbarma kunu politics party bai kwrwngjakya, bini samung bono khwlai rwdi, kebo o jaga ta kebengdi hinwi kok phiramung riwi sakha takhuk Sumon Debbarma. But o kokno eba takhuk Sumon je kok samani abono teibo kaham khe khorsawi ekherakna thangkha hinkhe o jaga politics rajniti ni kok se ongkhorwi phaisinai. Aboni chwng aro amswk kebono kaham kebono hamya abo sana thangya, je bujina kwrwng bujina sidi, amo haikhe thansa kwthalaima kwrwi hinkhe bwskang saljora tamo wngnai? Abono karwi takhuk Sumon Debbarma teibo sakha, ang e auto gari manmani je EMI loan sujana tomarok jora bai baksa kaham khe sui thangmani hinwi kha khlaio, because income bo kahamno phaio hin sakha takhuk Sumon Debbarma. Ao, abotwi kokrok khwnakhe belaino khakchangjaknai tongthokma kokno thige diba, tangkhe hinkhai kwrwi jora kebo gana basa phai kisa misa chubama bai keboni nukhungo mwnwimung phaikhe abo belaino chamani kok. But olo Doctor Biswajit Debbarma tamo wngno abole chwngbo siya, nwngbo siya. Tabuk jora je nugwi khwnai tongmani abono se chwngbo sao, tabuk jora tei je nugwi tongmani khe to kahamno nugwi tongo. Bo jodi atwi kheno Tiprasa dophani bagwi salbrum eba khe bwskang sal jora bo samung kaham khwlaima tongkha hinkhe chwngbo salbrumno bini bagwi kokno tisawi saima thanai. Jodi bwskang sal jora hamya samung khaima tongkha hinkhe luku bai bo hamya sajaknai, chini bwkhaktwi bai hamya sajaknai. A bagwi bono twi tei tamle kok sanai, joto abo chwng bwskang sal jora kaham tei hamya jora bai baksa nugwi mansini hai diba. Tei chwng puilani video jaga bo direct kaham khe sajakno tongo. Kebo auto gari kwtal nana wansuk tongkhe kaham hamya wansugwi nadi. Example, je auto gari kwtal khoksa puisa kwrwi zero down payment o nana hwnwi wansuk tongnai lukurok, jodino per day 300 eba khe 300, 400 ni kwbang income khlai manani chance kom hinkhai auto gari kwtal naya tongkheno chanai. Tangkhe hinmale nwng auto gari kwtal thikno nakha, Haiphano gari kanai passenger borok maya hwnkhe saboni loss wngnai tei nwng salbrum eba per day bahai khe o rangno soi thangmanai, abono kaham khe uansugwi je auto gari kwtal nana hwnwi tongnairok bwkha bai uansukdi. Jodi nini area o passenger borok kwbang wng tongo, phiyaba thanglaisu khaina bagwi gari malkhung kom wngwi tongkha hwnkhe, atwi jaga nwng jesa gari kwtal phano nawi chalogwi tip sodi reserve thangdi. Mane income khainani lama tongkha, income khlainani rang kwbang phaiwi tongkha hwnkhe nwng o jaga gari nawi chalokha hwnkhe belai kheno kaham kok, chwng o kokno sama si. Tei o video ni bisingtwi kaham hamya norok jotono buji rwnani, jate ulo kebo by mistake derai thangma ulo uansugwi mungsa manglak. Abono chini naimung nana hinkhe bo kaham khe uansugwi nadi. Abono chwng jotono kaham khe sirina muchungo. Tabuk Doctor Biswajit Debbarmani abotwi samungno nugwi kebo bo chalak phasil tatal hwnwi salai tongmani nukha, or kebo kheba Doctor Biswajit Debbarmano chajagwi support teibo se khailai tongmani nukjak tongsio. Phiyaba chini dara Baitol tei mwnaisong, nwngle Doctor Biswajit Debbarmani abotwi samungrokno nugwi bwswk joratwi bisas khlai comment khe sadi. Tei Doctor Biswajit Debbarmano nwng bahaino chajagwi support khlai tongkha hinkhe o video no like or share khe rwdi. Tangwi hinkhe norok Doctor Biswajit Debbarmano chajagwi se o video share khe rwkha hinkhe chwngbo e topic no twi teibo next video jaga tubui mana twi. So tanbai video amswk jorano, malai phini chwng norok next video jaga, hambai. Tabuk hwnkhe ang nokno logi sano, norok jotono ano logi ridi. Ani Tiprasa banchina nangnai. Tabuk o sujukno samungo phnangdi, ani pura Tiprasa banchina nangnai. Chwng bo jaga kwlai tong. Chwng bo jaga kwlai tong. Ang Agartala bebsa khainani phaiwi, Agartala ang blackmail o khaijakha, koto kisu khaijakha ang. Norok video nugwi mankha na, obo social media viral wngwi tongo. Ang bwswk blackmail o khaijakha. Abo bagwi chwng buini yapha tola tongwi tongliya. Chini bising chwng khalai sinai, chini bising chwng bwchalai sinai.